Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero abale ndi alongo mu mpingo wathu Eklesia mayi wathu akukondwerera chaka cha mizati ya mpingo. Tikuchita chaka cha Petro komanso Paulo. We are celebrating the feast or the solemnity of Saints Peter and Paul, the pillars of the church. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu wa 12 ndime ya 1 kulekeza 11. Tsopano tikudziwadi kuti Ambuye andipulumutsa kwa Herode. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Priska Kapesi, achipani cha Sisters of Charity of Ottawa, kuchokera ku Kachebere Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu a Salimo tikamva mawu onse tiyankha kunena kuti Ambuye mngelo wanu amapulumutsa iwo amene akumverani. Inu chauta mngelo wanu amapulumutsa iwo amene akumverani. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera Timoteyo mutu wa 4 ndime ya 6 kulekeza 8, 17 kulekeza 18. Tsono chimene ndikudikira ndi mphotho ya chilungamo basi. Awa ndi mawu a munthu amene wakhutitsidwa ndi zimene wapanga ndipo sakuopa china chilichonse koma kudikira mphotho yokhayo imene Atate adatilonjeza. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Sister Natalia Kaziputa, achipani cha Sisters of Charity of Ottawa, kuchokera ku Girime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo Oyera mutu wa 16 ndime ya 13 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeniso tsiku la lero tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Luka atisimbira umo Mulungu adapulumutsira Petro m'manja mwa mfumu Herode pontulutsa mndende mwa njira yodabwitsa. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Pafupi ngati nthawi imeneyo mfumu Herode adagwira ena amumpingo kuti awazunze. Adalamula kuti Yakobo m'bale wake wa Yohane aphedwe ndi lupanga. Ndipo ataona kuti zimenezi zidakondweretsa Ayuda, adapitiriza ndithu nkugwiranso Petro. Zimenezi zidachitika pa masiku a Pasaka, chikondwerero cha mikate yosafufumitsa. Atangwira adamtsekera mndende, nampereka kwa magulu anayi a asilikali kuti azimlonda. Gulu lililonse asilikali anayi. Tsono Herode ankafuna kuzenga mlandu wake pamaso pa anthu onse, chikondwerero cha Pasaka chitapita. Motero Petro ankasungidwa mndende. Koma mpingo unkampempherera kwa Mulungu kosalekeza. Usiku woti mmawa mwake Herode azenga mlandu wake, Petro adagona pakati pa asilikali awiri. Anali omangidwa ndi maunyolo awiri. Ndipo pa khomo pa ndende panali alonda ena. Mwadzidzidzi kudafika mngelo wa Ambuye, ndipo kuwala koti mbee kudawunika m'chipindamo. Mngeloyo adagunduza Petro nthitimu kuti amdzutse. Ndipo adati, "Dzuka msanga." Pompo maunyolo aja adakolopoka m'manja mwake. Kenaka mngelo uja adamuwuza kuti, "Vala lamba wako ndi sapato zako."
Petro atachita zimenezi, mngelo uja adamuwuzanso kuti, fundira mwinjiro wako unditsate. Apo Petro adatuluka namutsata, osazindikira kuti zimene mngelo ankachitazo nzoona. Ankangoyesa kuti akuona zinthu m'masomphenya chabe. Onsewo adapitirira gulu loyamba la asilikali aja, kenaka lachiwiri, mpaka kukafika pa chitseko cha chitsulo cha pa chipata cholowera mu mzinda. Chitsekocho chitangodzitsekulira chokha, iwowo nkutuluka. Adayenda ndithu mu msewu wina wa mu mzindamo. Atafika polekezera pake, mngelo uja adamuchokera. Pamenepo Petro adadzidzimuka nati, tsopano ndikudziwadi kuti Ambuye anatuma mngelo wawo, ndipo andipulumutsa kwa Herode ndi kuzoyipa zonse zimene Ayuda ankayembekeza kuti zidzandichitikira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Timoteyo. Okondeka wanga, ine ndiye moyo wanga woyamba kale kuthiridwa ngati nsembe. Ndipo nthawi yafika kuti ndinyamuke ulendo wanga wochoka moyo uno. Ndamenya nkhondo yabwino, ndatsiriza bwino mpikisano waliwiro, ndasunga chikhulupiriro. Tsopano chimene ndikudikira ndi mphotho ya chilungamo imene Mulungu wandisungira. Ambuye amene ali woweruza molungama ndiwo amene adzandipatsa mphothoyo pa tsiku la chiweruzo. Tsono sadzangopatsa ine ndekha ayi, komanso ena onse amene mwachikondi akudikirira kuti Ambuyewo adzabweranso. Koma Ambuye akhala nane limodzi. Adalilimbitsa mtima kuti ndilalikire mawu onse a uthenga wabwino, kuti anthu a mitundu yonse awamve. Motero ndidapulumuka m'kamwa mwa mkango. Ambuye andipulumutsanso ku chilichonse chofuna kundichita choyipa. Ndipo andisunga bwino mpaka kundilowetsa mu ufumu wake wakumwamba. Kwa Iye kukhale ulemerero wamuyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu uthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu adafika ku Kazareya Filipi, adafunsa ophunzira ake kuti kodi anthu amati Mwana wa Munthu ndine yani? Iwo adati, ena amati ndinu Yohane M'batizi, ena amati ndinu Eliya, enanso amati ndinu Yeremiya kapena mmodzi mwa aneneri. Apo Yesu adafunsa kuti nanga inuyo mumati ndine yani? Simoni Petro adayankha kuti inu ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja, Mwana wa Mulungu wamoyo. Yesu adamuwuza kuti ndi odala Simoni mwana wa Yona, pakuti si munthu wakuululira zimenezayi, koma ndi Atate anga amene ali kumwamba. Ndipo ine ndikuti ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe limeneli ndidzamanga mpingo wanga, ndipo ngakhale mphamvu za imfa sizidzaugonjetsa. Ndidzakupatsa makiyi a ufumu wakumwamba, kotero kuti zimene udzamange pansi pano zidzamangidwa ndi kumwamba komwe,
ndipo zimene udzapasule pasi pano zidzamasulidwa ndi kumwamba komwe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero tikuchita chaka cha mizati ya mpingo Petro komanso Paulo. Ndimafuna kuti nkusinkhasinkha kwathu tiyambe ndi kuyankha mafunso awiri awa. Ena amafunsa, nchifukwa chani inu akatolika mmati mpingo wanu uli ku Roma, ku Vatican? Nchifukwa chani misa mpingo umene ukhala ku Yerusalemu, kumene Ambuye Yesu adabadwira, kumene Ambuye Yesu adafera? Inde zona zake nzimenezo. Ambuye Yesu adagwira ntchito yawo kubadwira, kukulira, kufera ku Yerusalemu. Koma Ambuye Yesu omweyo ndi amene adanena kuti tsono pa iwe, monga tamvera mmawa mu mthengawo, iwe Petro ndikuti ndiwe thanthwe, ndipo pa thanthwe ili ndidzamangapo mpingo wake. Yesu poyamba mpingo wake anapereka funso anati, kodi anthu akuti ndiwe yani? Ena anati Eliya, Yohane, aneneri aja akale. Ndati namadzanena, Petulo ndiwe thanthwe, ndidzamanga ekleziya wanga pa iwe. Ndizimene Ambuye Yesu adamuuza Petro, ndidzamanga ekleziya wanga pa iwe, ndidzamanga mpingo wanga pa iwe. One thing is, Petro adafera ku Rome. History has those records. Petro adayikidwa ku Roma, ndipo pamene adayikidwa mpaka pano paja pali likulu la mpingo, padamangidwa tchali chayikulu St. Peter's Basilica, ndi pamene pali thupi la Petro. Ichi nchifukwa chake likulu la mpingo lili ku Vatican, ku Rome. Funso lachiwiri limene ena amafunsa pafupi ndi lonena kuti nchifukwa chani akatolika ansembe amapereka sakramenti lakulapa ndi kumauza munthu kuti pita machimo ako akhululukidwa. Choyamba tidziwe kuti okhululuka ndi Mulungu yekha, koma ansembe amagwira ntchito, ndipo akamayigwira ntchito yake ya unsembe sayigwira ntchito ngati mister, sayigwira ntchito ngati father iyeyo ngati munthu, amayigwira ntchito ngati Yesu wina. Ndipo Yesu Khristu adanena kuti amene muwakhululukire machimo awo akhululukidwadi, zimene mumange pasi pano zimangidwa ndi kumwamba komwe. Izinso ndi zimene tawerenga tsiku la lero. Choncho wansembe akamayigwira ntchito akuyigwira on behalf of God. Tibwere mchaka cha tsiku la lero ndi chaka chopambana monga tanenera, chikutiphunzitsa maphunzitso ambiri sitingamalize onse, koma tingoona kumwina mwachangu maphunziro asanu okha. Phunziro loyamba ndilonena kuti Mulungu amadalitsa anthu mosiyanasiyana, ndipo amadalitsa aliyense malingana ndi kuthekera kwake. Paulo nduja amanena kuti amapereka mphatso yakuti kwa munthu wakuti malingana ndi kuthekera kwake. Taonani abale, Mulungu mmene akuadalitsira anthu amenewa. Paulo ophunzira kwambiri, ndipo adalemba extensively makalata ambiri amene timapeza m'chipangano chatsopano ndi ntchito ya ndani ya Paulo. Adayenda kulibenso missionary amene adayenda ngati Paulo kukhazikitsa miphakati. A Petro ndi anali asodzi, koma taonani Ambuye akumusankha msodzi kukhala mtsogoleri wa mpingo. Sanamsankhe ophunzira kwambiriyo, sanamsankhe munthu amene adayenda kwambiriyo, koma akumusankha msodzi kuti akhale mtsogoleri wake. Ndipo awiriwo amene ankayigwira ntchito yawo sanali kupyangana, pena adakumanapo nkudzudzulana pa zina ndi zina. Komano Paulo sananene kuti abwanji ineyo sindakhale mtsogoleri wa mpingo. Ayi, Mulungu amasankha aliyense malingana ndi kuona kuti ntchito imene ndampatsa wakuti akayigwira dzina langa litamandika. Tsono anthu tikamokhala moyo uno nthawi zina timatanganidwa ndi kuyang'ana moyo wa ena. Do with what God has given you, polish it and save humanity and save your fellow human beings. Pamene tikudikira tsiku la Ambuye, choyambirira ndi chimenecho. Mulungu amadalitsa aliyense malingana ndi mmene Mulunguyo akuonera. Chachiwiri nchonena kuti zimene Mulungu anatidalitsa nazo, ngakhale tizifoka, ngakhale tizigwa, kumene kuzilemerera ndikonena kuti tikuyesetsa kuchita kufuna kwa Mulungu. Amene tikuakondwera tsiku la lero sikuti anali ndi a perfect life per se. Paulo nduja amachitonena kuti inetu Ambuye mudandipatsa cholasa mthupi mwanga ngati minga. Amati akadziona amaona kuti akuchepera kaba. A Petro ndaja amapyaipsa mtima, koma kusawerengera zofoka zawozo adamtumikira Mulungu ndi mtima wawo wonse, ndi moyo wawo wonse, ndi mphamvu zawo zonse, ndi nzeru zawo zonse, komanso ndi zonse zimene anadalitsa nazo. Petro nduja nthawi ina adapereka boti kuti Ambuye Yesu agwiritse ntchito polalikira. Paulo ndi uja kupatula ntchito imene amagwira, analinso kugwira ntchito zake zamanja kuti apange support ministry yake. The point is, abale ndi alongo,
ngakhale titakhala ndi zofoka zotani tatiye tiziyesetsa mu zofokazo mulungu alokonzeka kutithandiza kuti ife timtumikire bwino. Chinthu chachitatu chimene tingathe kutsindika nchonena kuti mulungu amafuna diversity pakati pathu kuti timtumikire. Tilipo anthu ena timaganiza kuti anthu amene saganiza mofanana ndi ife ndi adani athu, anthu amene sayankhula chiyankhulo chathu ndi adani athu, anthu amene sachokera mtundu wathu ndi adani athu, anthu amene sachipani chathu ndi adani athu. Ayi, mulungu amakondwera ndi diversity, amafuna ndithu kuti nkusiyana kwathuko tikometse dziko lapansi. Kuli ngati mmene amakhalira mawu pakwaya, onse sangayimbe besi, onse sangayimbe tena, onse sangayimbe soprano, uyayimba ku mawu awa, uyayimba ku mawu awa, uyayimba ku mawu awa. Pamapeto timati kwaya ikuyimba bwino. Chimodzimodzi muutumiki tisiye mtima umafuna kuti aliyense agwirizane nane, aliyense akondwerere nane, aliyense andipange celebrate. Not all people celebrate me, but it doesn't mean that those who doesn't celebrate me sakundithandiza. Even amene akundifunira zoyipa amandithandiza kuti ndikhale careful muzochitika zanga. Izi zikuchokera poti phunziro limene tikulitenga poti tikuona kuti anthu awiri amene tikuwakondwera lero anali ndi maluso osiyana, anali ndi mphatso zosiyana. Titha kupanga summarize kuti Paulo anali charismatic, anali munthu amene amadakati apange zinthu, amapanga zinthu zododometsa modzazidwa ndi Mzimu Woyera. Sindidziwa ngati ndatanthauzira bwino charismatic kuti amapanga zinthu ndithu zoti pamene anthu aliyense sakuganiza kuti papangika china chake, iye amabwera ndi kupangitsa zinthu kuti zisinde. Ngakhale mamaulaliki ake, ngakhale ukamawerenga lero umamva kuti Paulo amakhala ngati akukulembera iweyo. He was so charismatic. Pamene Petro anali conservative. Koma onsewo mukuona kuti ndi zinthu zofunikira kuti zipezeke mu mpingo. Mu mpingo tikufuna ka ena oti azisunga chikhalidwe, azisunga mthetho, azisunga zosiyana-siyana za eklesia. Sangakhale so vibrant, sangakhale so noisy, sangakhale so charming, koma akusowekera ena ake osunga za eklesia zosiyana. Komanso tikusowekera ena amavuvu choncho koma akuchita zinthu zoyenerera. We need both charismatic and conservative in the church. Ndendanena kuti tilipo ena amene timaganiza kuti ena akamapanga zosemphana ndi ife, amenewo ndiye kuti sali mbali yathu. Ayi, mphatso yakuti aliyense ayigwiritse ntchito moyenerera. Tanena kuti tili pa maphunziro asanu. Phunziro lachinayi ndilonena kuti mwachitsanzo Petro amati akapanga zonse amapanga pledge his love for Jesus. Zinali zosadabwitsa tsono kuti kumapeto kwa zonse Petro atalephera, atagwayigwa, mapromises asaja atapanga. Funso lomalizira adaliyankha kwabwino koposa. Ndipo Ambuye adamuza kuti wakhoza 100/100, excellent, ndikupatsa ntchito. Atapanga zonse zija Ambuye adamfunsa Petro, so do you love me? Simon Bar-Jonah, do you love me? Ambuye mukudziwa kuti ndimakukondani. Samala anankhosa anga, iwe Petro mwana wa Yona, kodi umandikonda? Ambuye ndimakukondani. Dyetsa anankhosa anga, iwe Petro mwana wa Yona, kodi umandikonda? Ambuye mukudziwa zonse, mukudziwa kuti ndimakukondani. Tikunena kuti titatita kwegwa koseko, finally tisadzachotse chikondi chathu mwa Mulungu. Funso limene anamfunsa Petro ndi funso limene Ambuye amafunsa mobwereza each day, seeking our pledge of our love to him. Utadwala wapemphera, watopa ndi kumamwa nkhwala, Ambuye amabwera monga adamfunsira Petroja, iwe mwana wanga umandikondabe? Utapemphera, utapereka mtulo, utatumikira mphakati, utatumikira parish, koma kuona kuti zinthu sizikuyenda, banja sili kuyenda, Ambuye amakufunsabe, ndi umandikondabe? Each day Jesus is seeking our pledge of love to him. Yankho lathu tiphunzire monga anachitira Petroja, Ambuye mukudziwa kuti ndimakukondani. Moyo wa Paulo limene ndi phunziro lathu lotsirizira, timaphunzira kuti nthawi zina tizikhala ndi nthawi yodekha nkumva kuti Mulungu akuyankhula chani mmoyo mwathu, ngakhale pamene tikuona ngati zimene tikulandira nthawi imeneyo si zabwino. Izi ndikukamba chifukwa chani? Paulo adadziwa Mulungu weniweni nthawi imene adalandira masomphenya pa njira ya ku Damasiko ataphinyitsidwa maso. Koma all through amaona ngati akutumikira Mulungu, osadziwa kuti Mulungu amene anali kumtumikira anali kugwiritsidwa ntchito ngati mdani wa Mulungu amene. Uku ndizunziranji we Paulo?
timafuna kuti tidzifunse nthawi zina ife atumiki, ife alaliki, kaya Khristufe, nthawi zina mwina tikugwiritsidwa ntchito ndi Satana osadziwa kuti tikutumikira Satana, ife nkumaona ngati tikutumikira Mulungu. Ndiye kumapanga makani osakhala bwino papalichi, kumabweretsa chipwirikiti papalichi, kumaona ngati tikukonza zinthu. Pano patingothana basi pahere papalichi za Mulungu zimenezo. Ambiri timaona ngati tikutumikira mwina kwaya kumene nyimbo za mwano za chipongwe. Ambuye atiphunzitse tikhale ndi nthawi yomvetsera kuti kodi zimene ndikupangazi ndikuntumikiradi Mulungu. Potsirizira Yesu akufunsa mawu mu Uthenga Wabwino, anthu amati ndine yani, nanga inuyo mukuti ine ndine yani? Ndikadziyang'ana mukadziyang'ana. Yesu kwa ife titachotsera zimene tidamva, zimene tidaphunzira, zimene tidayimba, Yesu kwa inu ndi ine ndi ndani? Tapempha Ambuye tsiku la lero kudzera mchaka cha Paulo ndi Petro, poyamba tikhala anthu amachawi pa utumiki. Kachiwiri tisamapange zinthu ndi divided hearts, tikati tipanga za Mulungu tipange ndi mtima wonse. Chachitatu, Mulunguyo akulolera kuti nkusiyana kwathu nzotheka kuntumikira bwino. Tsiku la lero likhala lopambana ngati mawu a Mulunguwa abereke zipatso m'moyo mwathu. Ndikufunireni tsiku lopambana, chaka chabwino cha Paulo ndi Petro. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.